Your presence, Lord. Oh, my Jesus. You've been so, so good to me. You've been so, so good to me. Oh, to think where I would be if not for you, if not for you. You've been so, so good to me. So good, Lord. You've been so, so good to me. Oh, Jesus. Oh, to think where I will be if not for you, if not for you. Oh, Jesus. You've been so, so good to me, oh Jesus. You've been so, so good to me. Oh, to think where I would be if not for you, Not for you. if not for you. You've been so, so good to me. You've been so, so good to me. You've been so good to us, Lord. Oh, to think where I would be if not for you, if not for you. As far as eyes reach from the depths, as far as east is from the west, so far your grace has carried me. Until I see you face to face, until at last I won my race, remind me you're not finished yet. Hallelujah. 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 I remembrance. Hallelujah, Jesus. Kemanakah aku dapat pergi menjauhi rohmu yang suci, kau sahabat dan kau dekat. Bahkan seluruh pengabdianku tak bisa membalas kesetiaanmu, sungguh mulia dan berharga, sungguh besar pengorbananmu bagiku, terlalu dalam untuk dimengerti, sungguh besar, sungguh indah yang kau pikirkan tentangku, tak terselami bagiku. Pergi menjauhi rohmu yang suci. Kau sahabat dan kau dekat. Bahkan seluruh pengabdianku tak bisa membalas kesetiaanmu. Sungguh mulia dan berharga. Sungguh besar pengorbananmu bagiku, terlalu dalam untuk dimengerti. Sungguh besar, sungguh indah yang kau pikirkan. Shalom, selamat pagi, selamat hari minggu. Betemu baru kitai menyadi ba Sembiang Minggu 5 September taun 2021, iya nya minggu ke-15 pengudah Pentikos. Pagi tu kitai live ari Gereja Methodist Iban Bandaraya Kuching ba YouTube channel GMIBK. Nyadi ke sehari tu mega kitai bisi ngintu sembiang PBTJ nitih ke udah ke dipadahka Padri. Nyadi aram kitai sama besembiang pagi tu. Kangau sembiang kitai diambi ari Masmur bagi 95 ayat 1 ngagai ayat 2. Kita deka nimbal aku ba urup ke dichelak kuning. Aram kitai muji Tuhan, aram kitai belagu gaga ati ke Allah Taala ti nyaga kitai. Aram kitai datai ngagai Iya mai lagu terima kasih lalu nyanyi pantun puji enggau ati ti gaga. Aram kitai sama angkat bediri, kitai deka nyanyi pantun, pantun nombor satu, Beribu Dilah Belagu. Mengkang bediri kitai, kitai deka macha jaku penerang, kita deka nimbal aku ba urup ke dichelak kuning mega. Allah Taala endang Roh, orang ke nyembah Iya enda tau enda besembah enggau roh enggau pemendar. Mulia ke Allah Taala ke pemadu tinggi. Allah Taala endang penerang. Enti kitai bejalai alam penerang baka Tuhan diau alam penerang, kitai besaum enggau diri sama diri lalu bendar meh kitai besaum enggau Apai enggau Anak Jesus Kristus. Mulia ke Allah Taala ke pemadu tinggi. Allah Taala endang bekuasa, orang ke bepanggai ba Tuhan ka nambah baru ka pengering sida. Sida ka mansang enggau besayap baka burung lang, sida ka belanda lalu enda lelak, bejalai lalu enda luput. Mulia ke Allah Taala ke pemadu tinggi. Allah Taala endang pengerindu. Peda baka ni Apai rinduka kita, dataika kitai dikumbai anak Allah Taala. Baka tu kitai nemu reti pengerindu Allah Taala, laban Tuhan meri nyawa diri empu tegal kitai. Mulia ke Allah Taala ke pemadu tinggi. Pantun beri mulia ke Apai. Aram kitai sama nyebut sampi ngaku diri bepenyalah seretai kitai. Allah Taala ke pemadu bekuasa, semua ati mensia endang dipeda Tuhan, sampal peneka mensia ambis ditemu Tuhan, kami enda tau belalai di mua Tuhan. Tuchi meh alah ajar nuan, peragam ati kami, ngambika kami tau rinduka Tuhan enggau pengabis ati kami, lalu tau ngemesaika nama Tuhan enggau kereja ke patut, oleh Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Diatu datai ba timpuh kitai deka besampi dalam ati diri empu, aram besampi kitai. Jaku negut ke ati mensia diambi ari Episus bagi empat ayat 31 ngagai ayat 32. Buai semua dengki, tebiat ngeransi, pengeringat, jaku laya, tebiat bejaku ke orang, enggau semua ati ti begedi lalu nelap enggau pangan diri. Ngampun pangan diri, baka Allah Taala dalam Jesus Kristus ke udah ngampun kita. Aram seretai kitai nyebut sampi ke diajar Tuhan Jesus, Apai kami ke di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di menua tu baka dalam serega, beri ke kami sehari tu penumbas pemakai kami, ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang besalah enggau kami, anang mai kami ngagai penguji, tang lepas kami ari penyai, laban Nuan empu perintah, enggau kuasa, enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Mengkang bediri kitai, kitai deka nyebut jaku pengarap rasul seretai kitai, Aku arapka Allah Taala, Apai ti Pemadu Bekuasa, Pengaga langit enggau menua, aku arapka Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, Tuhan kitai, ke dikandungka ulih kuasa Roh Kudus lalu diadaka Maria Dara Tuchi, Iya merinsa maya Pontius Pilatus, iya deregang lalu parai lalu ditumbak, lalu ketiga hari iya angkat pulai idup baru, iya niki ke serega lalu duduk di sepiak kanan Allah Taala, Apai ti Pemadu Bekuasa. Ari nyin iya ka datai baru ka ngaduka bechara mensia, orang ke agi idup enggau orang ke udah parai. Aku arapka Roh Kudus ke siti bala Kristian ti kudus, ke sebelah dunya, ke sekaban semua orang ti kudus, ke pengampun penyalah, ke pengangkat tubuh orang mati, ke idup meruan. Amen. Mengkang bediri kitai, kitai deka nyanyi pantun, pantun nombor 50, enti dosa ka diampun. Duduk semua kita. Bacha ari Bup Kudus kitai ke pagi tu diambi ari Masmur, Masmur 100 beketu ke munyi bacha iya. Pantun puji. Nyanyi gaga ati ke Tuhan meh semua kita dunya. Sembah meh Tuhan enggau ati ti gaga, datai ngagai Iya enggau lagu lantang ati, Endang enda ngaku Tuhan nya Allah Taala. Iya ngaga kitai lalu kitai endang enggi Iya. Kitai tu nembiak Iya, kitai tu raban domba Iya. Tama nengah pintu rumah sembiang, mai sampi terima kasih, mansang ngagai endur ti kudus enggau pantun puji. Beri terima kasih ngagai Iya lalu puji Iya. Tuhan endang badas, pengerindu Iya meruan belama iya lalu penetap ati Iya meruan belama. Tu jaku Tuhan. Sampi kitai, Allah Taala Apai kami ke pemaru kuasa ka muji Nuan meri besai terima kasih ke Nuan pagi tu tegal kami ulih datai nyembah muji nama Tuhan. Kami meri terima kasih ke pengidup ke diberekat Nuan ngelama tu enggau hari ke baru ke diberi Nuan sehari tu. Kami ke datai tu ukai ke mandang ke pengelurus, pemadas diri empu tang kami datai enggau ati ke baru ngaku diri kami tu orang ke bepenyalah. Nya alai ampun kami Tuhan, tuchi kami ulih darah Nuan Tuhan Jesus ngambika kami dikemaruka dalam hal pengidup kami besehari-sehari. Nya alai Tuhan kami besampi ke dulu semua nembiak gerija Nuan dini pendiau sida. Awakka Nuan merekatka sida, ngulu sida, enggau sida dalam semua hal pengawa kereja sida besehari-sehari. Tuhan kami besampi ka tuai-tuai gerija sida bishop, tuai sitak, bala indu, bala orang ubas, Bala periman enggau bala ke bukai kami nyerahka semua sida tu ngagai Nuan awakka Nuan semampai ngiring ngulu sida merekatka pendiau pengidup sida besehari-sehari. Besampi mega ka program gereja lebih agi iya nya ba tentang aum-aum gereja ka datai, aum menua, aum sitak, aum board enggau aum taun. Kami nyerahka semua tu mega ngagai Nuan Tuhan awakka kami meruan sedia. Ka semua pekara tu ngambika kami sama besaum dalam penemu, dalam penau ke patut ngerembai ngemesaika gerija nuan. Pia mega Tuhan kami ingat besampika semua menua kami di Malaysia kami muji, kami meri besai terima kasih tegal nuan dah ngemujurka betukar tuai ke megai menua kami iya nya Perdana Menteri enggau raban iya. Kami besampi nyerahka sida tu ngagai Nuan, awakka Nuan semampai enggau sida, ngulu sida lebuh sida ngereja bagi ungkup pengawa sida mela, iya nya anembiak Nuan, nembiak mela menua tu, ngambika menua tu semampai bisi pemaik, penyaum dalam pengarap, penyaum mega dalam raban bansa. Kami besampika orang ke sakit, kelebih agi orang ke kena kurantin tegal virus tu enggau semua sida frontliners kami nyerahka pengidup sida tu ngagai nuan Tuhan awakka nuan semampai iya nya ngembing naung sida lalu champur tangan dalam hal enggau pengidup pendiau pengasai sida besehari-sehari ngambika semua sida ngereja uhh pengawa enggau lantang lalu sida ke sakit awakka sida Tuhan. Iya nya diberekatka nuan nengah ubat, nengah perengka, awakka sida tau jampat suman, gerai lalu pulai nundaka peneka nuan. Kami besampi mega Tuhan ka langgur pengawa Gerija Methodist Bandaraya Kuching deka nangkir rumah nuan nya alai kami nyerahka semua langgur penemu pengawa nya ngagai nuan awakka nuan tau nentu tau ngenyadika iya nitihka masa, nitihka peneka nuan. Sekali agi Tuhan kami nyerahka semua runding ati kami ngagai Nuan lebuh kami ka ningaka jaku Nuan awakka jaku nyawa enggau runding aku ukai ari peneka aku Tuhan tang ari peneka Nuan. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus aku besampi. Amen. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami ke meri kuasa ku datai ngagai nuan nyerahka runding ati ku lebuh ku ka nerangka jaku nuan tu. Awakka jaku enggau runding ku Tuhan ukai datai ari peneka ku. Dalam nama Tuhan Jesus aku besampi. Amin. Nyadi batang ajar kitai minggu tu, nama tuju enggau reti nyembah Allah Taala iya nya ba siri kedua. Nya alai minggu 15 hari bulan lapan kitai udah ninga pasal iya nya spiritual discipline of worship nya ba siri keterubah. Nya dia kitai udah diajar bekeni bekaul enggau Tuhan tiap hari. Iya nya kitai diajar bekaul enggau Tuhan tiap hari, kitai meruan ngasaika diri lelengau deka bekaul enggau Tuhan. Lalu kitai bekaul enggau Iya ketegal kitai ka ngemesaika kuasa enggau ngemuliaka Iya. Lalu pia mega kitai meruan muji nyembah Tuhan ukai sehari aja tang seumur idup kitai. Nyadi pagi tu kitai nampung baru ngagai siri kedua. Lalu kitai ka bebatangka penemu tiga bengkah utai. Kesatu, nyembah nya ukai pasal kitai empu. Kedua, nyembah enggau pengaga enggau pengadang. Ketiga, nyembah nya meri diri ngagai Allah Taala. Nya alai kitai datai ba nombor satu tadi, nyembah tauka sembiang nya ukai pasal kitai empu. Nyadi nyembah tauka sembiang tu iya nya timbal nuan enggau aku. Iya nya nemu Allah Taala bisi lalu ngelala Iya ngembuan pengerindu, pengasih, pengandal, pemaik, penyinu, pengeliat ati, bekuasa sereta Iya ke penyaga kitai. Nyadi lebuh kitai nyembah tauka besembiang kitai meri terima kasih ke Allah Taala ke pengasih Iya ke udah ngampun kitai. Iya udah ngirumka Jesus Kristus sereta parai diregang ketegal nuan enggau aku. Nya alai kitai nyembah mega iya nya meri terima kasih ke Allah Taala ke penyinu Iya ti meruan belama-lama. Lalu meri terima kasih ke Allah Taala meruan bisi enggau nuan enggau aku taja kitai kadang jauh ari Iya lalu enda ngelantangka Iya. Kitai nyembah Tuhan enggau pengambis runding ati enggau roh kitai. Nya alai ku Jesus mesan kitai, Kita enda tau enda rinduka Tuhan Allah Taala kita enggau pengambis ati kita, enggau pengambis semengat kita, enggau pengambis runding kita, enggau pengambis pengering kita. Nya tau dipeda kitai ba Injil Saint Mark bagi 12 ayat 30. Nya alai baka ni ke gaya tu tau nyadi tauka dikereja kitai? Aram meh kitai meda ngagai Masmur 100 nitihka bacha kitai pagi tu. Nyembah Allah Taala enggau pengaga enggau pengadang. Nya ba Masmur 100 ayat satu datai ke ayat dua. Ku iya, Nyanyi gaga ati ke Tuhan. Meh semua kita di dunya. Sembah Tuhan enggau ati ti gaga datai ngagai Iya enggau lagu pengandal ati. Nyadi kitai nemu orang Israel nyembah enggau panjung ngemesaika Allah Taala. Peda kitai ba ayat tiga enggau ayat lima. Tang orang ke penulis Masmur tu iya nya ngangauka semua orang di dunya patut muji Allah Taala. Nya alai, laban nya endang tanggungjawap orang Israel ke ngemai orang bansa bukai nemu Allah Taala ti bendar sereta idup. Pia mega, gerija kitai kemaya tu, iya nya endang udah diberi Tuhan Jesus empu pesan, ku iya. Semua kuasa di serega enggau di dunya udah diberi magang ngagai Aku. Nya alai, bejalai kita ngagai semua bansa lalu gaga sida nyadi murid Aku. Maptisa sida dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Lalu ajar sida ngasika semua pesan ti udah diberi Aku ngagai kita. Lalu ingat, Aku deka seruran enggau kita nyentuk ngagai pengujung dunya. Nya tau peda kita ba Injil Matthew bagi 28 ayat 18 datai ke 20. Nya alai nyembah tauka sembiang timpuh enggau hari ti pemadu gaga ke semua orang. Nya alai lebuh nembiak Tuhan gempuru ba bala mayuh, tentu kitai ngasaika pengaga pe penyaum enggau pengagit ati kitai iya nya ka betemu enggau Tuhan ba bala mayuh. Nya alai ba perampa John ba surat Pemandang bagi tujuh ayat semilan iya madah enggau kitai munyi tu, Udah nya aku malik lalu tepeda ke mayuh amat orang, datai ke sida nyu enda ulih itung. Sida nya datai ari genap bengkah bansa ari semua raban bansa menua, enggau jaku lalu sida bediri di mua kerusi diraja enggau Anak Domba. Kitai nyembah muji Allah Taala enggau pengaga. Nya alai pantun kitai nya nyadika arus ti nunjukka kereja badas kitai ka Allah Taala lalu nentuka Allah Taala nya ti bendar. Nya nunjuk kitai udah ngelala sapa Allah Taala ke disembah kitai. Sembah tauka sembahyang nuju ngagai kereja kitai lalu kereja ti beamat-amat nya nujuka sembah. Nya alai enda ulih dibagi kitai. Kereja enggau nyembah enda ulih dibagi kitai. Nya jalai kitai nyembah, jalai nya iya nya pengawa ke dikereja kitai ayan ba pengidup kitai. Pantun enggau bendar nya mega nyadi piring nuju serega. Dipeda kitai ba surat Hebrew bagi 13 ayat 15 munyi tu ku iya. Nya alai ulih iya aram kitai seruran meri puji ngagai Allah Taala iya nya nyadika piring kitai iya nya piring ti diberi kitai ngena mulut ti ngaku Iya Tuhan. Rak kitai, kitai muji Tuhan enggau pantun, enggau sembiang, enggau sampi kitai. Nya piring kitai nuju Allah Taala. Masmur 100 ayat 3, ku iya, Anang enda ngaku Tuhan nya Allah Taala. Iya ngaga kitai lalu kitai enda enggi Iya. Nya alai kitai tu nembiak Iya, kitai tu raban domba Iya. Nya alai nama utai ke disebut dalam ayat tu? Kedulu, kitai datai sembahyang Nyemeh Tuhan iya ke dulu mesti ka ngaku Iya nya Allah Taala kitai. Nemu sereta ngaku Iya Allah Taala. Lalu kedua, dia madah enggau kitai mega, kitai ngaku Iya enggau pengaga ati kitai. Ukai enggau pengeringat, ukai enggau penusah ati. Enggau pengaga kitai ngaku Iya laban kitai udah nemu pemendar. Iya nya udah ngelala Allah Taala kitai nya ti bekuasa. Kitai mega nemu lalu ngelala diri tu kitai tu anak nembiak Iya. Anak nembiak Iya ukai kitai meda Iya nyadi pengaga kitai tang kitai meda Iya mega kitai tu enggi Iya. Nya utai ke paling iya nya berega ba pengidup kitai. Iya bempu kitai lalu nyadi raban domba iya. Aa nya lebih agi nya dalam bekeni ko pengasih, bekeni ko pengerindu Tuhan baka raban domba iya. Nya reti nya iya pengintu kitai. Okey, iya pengaga kitai. Iya pengelepas kitai. Okey, nya dipeda kitai ba nya. Ba Masmur 100 ayat 4 datai ke 5. Ku iya, Tama nengah pintu rumah sembahyang mai sampi terima kasih. Mansang ngagai endur ti kudus enggau pantun puji. Lalu beri terima kasih ngagai Iya lalu puji Iya. Nya alai Tuhan endang badas, lalu pengerindu Iya meruan belama iya. Lalu penetap ati Iya endang meruan belama iya. Nya alai beterima kasih ngagai Allah Taala nya diayanka ba sembah enggau jalai pengidup kitai besehari-sehari. Nya alai kitai minggu baru deka nampung. Keni ku kelai beterima kasih diayanka ba sembah enggau pengidup kitai. Kitai datai ba minggu baru ba siri ketiga iya nya bebatangka ajar pengidup besembiang iya nya bekeni ku kitai ngayanka pengerindu kitai, ngayanka sembah kitai enggau pengidup kitai besehari-sehari. Ulih kitai bejaku tauka uhh pasal pemeri. Okay lalu bacha kitai diambi ari satu bansa Israel bagi 29 ayat 10 datai ke 17. Bala menyadi dalam nama Tuhan Jesus awakka kitai iya nya ingat ka pesan Tuhan awakka kitai bebendar beamat lalu be serious dalam kitai nyembah Tuhan kitai dalam uhh nyembah iya lalu enggau pengawa ke dikereja kitai dalam sehari-sehari nunjukka kitai amat iya nya muji Tuhan amat mesaika Tuhan amat ngelala Tuhan iya nya Allah Taala ke disembah kitai. Besampi kitai. Terima kasih Tuhan ke jaku nuan awakka jaku nuan nya nyadika tengau jala lalau kaki jari kami bekereja idup tiap hari ngambi kami semampai ngambi berat pekeni kami tau muji mesaika nama Tuhan nyembah Tuhan ba pengidup kami ngambika kami seruran enda jauh ari nuan. Ngambi kami semampai nemu Tuhan bisi enggau kami, lalu meruan enggau kami belama iya. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Diatu datai ba timpuh kitai deka meri pemeri kitai ke Tuhan. Besampi kitai. Anang enda ngereja utai ti badas lalu bekunsika utai ti dikemisi kita laban iya piring ti dikerinduka Allah Taala. Mengkang bediri kitai, kitai nyanyi pantun pun Tuhan ke pun berekat. Mengkang bediri kitai, kitai nyanyi pantun, Pantun 131, Raja Serega Ngatur Mija. Diatu kitai datai timpuh kitai deka ngintu pemakai pengenang Tuhan Jesus. Aram kitai sama bediri. Kitai ka kangau semayang. Jesus Kristus ngasuh semua orang ke rindu ke Iya datai ngagai mija Iya. Sida ke amat bendar ngesal ati tegal penyalah diri empu, semua orang ke deka idup bebaik enggau pangan diri, lalu awakka kitai ngaku penyalah di mua Allah Taala enggau pangan diri. Duduk semua kitai. Sampi kitai, sampi ngaku diri penyalah seretai kitai. Allah Taala ke bepengasih, kami ngaku diri pai rinduka Nuan enggau pengamis ati kami. Kami ke nembiak gerija Nuan enda ulih nitihka ajar Nuan Tuhan. Kami enda ngerejaka pesan Nuan, kami enda nerima pengerindu Nuan. Kami empai rindu ke pangan kami, lalu kami enda ninga ke penusah orang ke suntuk. Kami besampi minta Nuan Tuhan ngampun semua penyalah kami, oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Aram kitai besampi dalam ati diri empu. Sampi kitai. Dinga ke ulih kita berita manah tu, Kristus mati tegal semua kitai, iya nya orang ke bepenyalah, ti ngamatka pengerindu Allah Taala ke semua kitai. Dalam nama Jesus Kristus kitai diampun. Dalam nama Jesus Kristus nuan diampun. Mulia ke Allah Taala ke pemadu tinggi. Amin. Nya alai tegal kitai tu uhh. Nama nya enda ulih betegu pangan diri tang kita sebilik uhh ulih ngelambai pangan diri tauka kita sebilik ulih ngereja nya tang enti bisi temuai ba kita, kita semina tau ngelambai ari pangan diri. Au tanda mandangka iya nya kitai rindu ke pangan diri. Diatu kitai datai ba jaku sampi terima kasih betimbal. Tuhan enggau kita. Pia mega enggau nuan. Angkat ka ati kita. Aram kitai meri puji ka Allah Taala Tuhan kitai. Aram kitai meri terima kasih ka Allah Taala Tuhan kitai. Endang ngena, endang patut kitai muji Iya enggau meri terima kasih ka Iya. Sampi kitai. Endang ngena, endang patut kitai seruran, lalu di semua endur meri besai terima kasih ke Nuan Tuhan Apai ke Kudus, Allah Taala ke Pemadu Bekuasa ke endang meruan, Allah Taala ke ngaga serega enggau dunya. Nya alai seretai enggau semua mensia, enggau semua bala serega mega, kami belagu, kami mesaika nama Tuhan, Kami berari-ari muji Nuan, seretai kitai. Kudus, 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 Tuhan ke Petara bala mayuh. Langit enggau dunya penuh ulih mulia Tuhan. Mulia ke Nuan, Tuhan ke Pemadu Tinggi. Amin. Mengkang besampi kitai. Kudus meh pemenang Nuan, berekat meh Anak Nuan Jesus Kristus. Ngena baptisa pemerinsa, pemarai enggau pengangkat Iya ari mati, lalu Nuan udah ngadaka gerija, ngelepas kami ari dosa enggau kami ngena ai enggau Roh. Laban malam Iya meri diri ka kitai, Iya ngambi ruti. Lalu iya meri puji ke Allah Taala, iya mechahka ruti. Lalu iya nyuaka sida nembiak iya, ku iya, Sambut makai. Tu tubuh aku ke diberi ketegal kita. Gaga baka tu awakka nyadi pengingat ke aku. Pia mega udah sida makai, iya ngambi jalung lalu iya meri puji. Iya nyuaka sida anembiak iya, ku iya, Ngirup semua kita ari tu, laban tu darah aku ke disiuh. Ke kita ba penyanggup baru, ke besembuh ketegal kita enggau orang mayuh kena ngampun dosa. Gaga baka tu, awakka nyadika pengingat ke aku, sereta kena ngingatka kereja besai nuan dalam Jesus Kristus. Kami meri diri enggau beterima kasih nyadi piring ke kudus, besaum enggau Jesus Kristus ke nyadi piring kitai, Diatu kitai ngerembai ka pengarap kitai. Sertai kitai, Kristus udah parai, Kristus udah angkat idup, Kristus deka datai baru. Sampi kitai, Datai meh Roh Kudus Nuan ba kami diatu, iya nya nengah pemeri ruti enggau ai anggur. Awakka nya nyadi tubuh enggau darah Kristus ke kitai, ti ngasuh nyadi tubuh di dunya tu ditebus ke ulih darah Iya. Ulih Roh Nuan ngaga kami nyadi siti tubuh dalam Kristus enggau pangan diri, lalu besaum pengawa di serata dunya tu, datai ke pemenang Kristus ke Iya, kitai berami besai di serega, iya nya nengah Anak Nuan Jesus Kristus, ulih Roh Kudus dalam gerija ti kudus, mulia enggau basa enggi Nuan, Allah Taala Apai ke Pemadu Bekuasa, diatu datai ka belama lama iya. Amin. Nya alai diatu timpuh kitai deka datai kitai ngambi nyendiaka diri ngambi ruti enggau ai anggur ke udah disedia ba kita ba bilik kita. Nya alai ingatka pemadah suba anak mit ke empai nemu nyuap kediri apai tauka indai nyapi sida iya. Okey. Ngereja tu anang berumban belubah au aku nganti kita. Kitai besampi, Ku Jesus, Tu tubuh aku ke diberi ketegal kita, sambut makai lalu beri terima kasih. Ku Jesus, Tu meh darah aku ke disiuh ketegal kita, irup lalu ngenangka Jesus ti udah parai ketegal kita, lalu beri terima kasih. Okey, sambut meh pemakai pengenang tu. Embut meh ruti, irup ai anggur, nyadika pengenang pengingat ke Tuhan Jesus ke udah mati di kayu regang, angkat idup baru, lalu merika kitai pemenang. Tu meh tanda pengasih enggau pengerindu Tuhan ba kitai. Angkap diri kitai ku besampi kitai. Ku jaku Tuhan Jesus, Aku tu meh ruti pengidup, ruti ti nurun ari serega. Tiap iku orang ke makai ruti tu iya ka meruan idup belama. Angkat bala menyadi dalam nama Jesus Kristus, awakka berekat Tuhan enggau kita semua. Amin. Duduk semua kitai. Diatu kitai datai ba jaku pemadah gereja. Kesatu meri terima kasih ke semua kita ke udah nyukung pengawa sembiang kitai minggu tu nengah live streaming YouTube GMIBK Sarawak. Terima kasih ke bala ke mela minggu tu, sida ke mai jaku Tuhan, ke ngulu sembahyang, bala kru multimedia GMIBK enggau semua anembiak gereja. Kedua, ketegal bisi kluster kes Covid 19 ba Kuching, kitai nadai sembahyang gempuru ba gerija tang live streaming agi meruan dikena. Ketiga, Bible study. Bible study tiap lemai hari dua jam pukul lapan setengah malam, prayer meeting lemai hari empat jam pukul lapan setengah malam, semua tu ngena Zoom. Nyelai ngansek semua nembiak gerija, biak tauka tuai sama enggau alam program tu. Keempat, pengajar sekula minggu udah ngatur gempuru ke sida Sunday School belajar nengah live streaming tiap minggu. Nyelai belabuh jam pukul 11 pagi, minta semua anembiak Sunday School enggau maya tu. Kelima, Maya timpuh RMCO enggau PKPP tu, awak kitai sama bela ngasika atur perintah menua sereta bekenaka senegabung mulut enggau idung ba maya ke patut. Awakka kitai mega meruan besampi ke menua enggau dunya ketegal Covid 19 tu. Keenam, aku mai semua kitai sama bela ngingatka tanggungjawap Kitai ke pengawa Tuhan ba Gerija Methodist Iban Bandaraya Kuching ke taun 2021 iya nya pasal Tithing, Pledge, Pastor Support, Goal, Church Upgrading Fund, pemeri semaya minggu, pemeri special baka hari jadi, anniversary enggau Thanksgiving. Ngujung iya, iya nya ketujuh jaku keliling ngagai semua gerija menua ke bisi enggau sembahyang live streaming tu minta kita meri pemeri nuju gerija menua kita empu. Gerija Methodist Iban Bandaraya Kuching sigi gaga ati ke semua kita. Aram kitai bekerejasama dalam Tuhan majak ke ngemansangka pengidup roh kitai ngagai Tuhan maya epidemik Covid 19 tu. Kitai besampi ke orang ke ada bulan lapan, kitai bisi empat iko iya nya Milton Baring, DC Musin, Puli Billy enggau Cassidy Seman. Aram besampi kitai. Tuhan Apai kami ke pemadu kuasa kami datai ngagai nuan enggau pemadu gaga ati tegal kami ngingat ke ulang taun anembiak nuan empat iko nya tadi. Nyelai pagi tu kami meri puji terima kasih ke berekat nuan ke udah diberi nuan nengah sida tu ba pendiau pengidup sida besehari-sehari ba penatai pemisi ke diguna sida pia mega ba timpuh ka datai awak ke nuan Tuhan terus enggau sida dalam semua pengelikun pengerai ngambika semua pengawa dikereja sida Tuhan iya nya semina bepanggai ba nuan siku aja ke bekuasa. Lindung sida ari kuasa penyai, ari kuasa penyakit, beri ke sida pengering besehari-sehari lebuh sida nempuh, nunga, napi mayuh macham pekara sekeliling enggau semua pengawa ke dikereja sida. Tuhan awakka berekat nuan seruran enggau sida, berekat ke sebilik sida mega Tuhan awakka dalam semua utai tu nuan champur tangan enggau sida besehari-sehari. Nyalaika menyerah Tuhan ka pengidup sida tu ngagai nuan baru dalam nama Anak Tunggal nuan Tuhan Jesus Kristus kami besampi. Amen. Aram besampi kitai, kami minta awak ka pengasih nuan Allah Taala ke Apai, ke Anak enggau Roh Kudus merekat ka semua kami kenyau ari diatu datai ka belama-lama iya. Amen.